Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, gribe karşı bizi koruyacak güzel bir tarif vereceğim. Gördüğünüz gibi büyük bir tane portakalın üst kısmından kesiyorum. Ve şimdi bunun içini ilk başta bıçak yardımıyla biraz oyacağız. C vitamini içeriklidir portakal. Kış aylarında herkesin evinde kolaylıkla bulabileceğiniz, rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bir tariftir arkadaşlar. Portakalın içini güzelce oyuyoruz. Bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, C vitamini verecek, boğazlarımızdaki tahrişleri, enfeksiyonlara karşı da bizleri koruyacak güzel bir karışım olacak. Bıçak yardımıyla önce hafiften bir iç kısmını ezdirttirdim. Şimdi bunun içerisine zencefil koyuyoruz. Evinde taze zencefili olmayanlar toz zencefilden de yararlanabilir arkadaşlar. Ben şöyle zencefilimi güzelce soyuyorum. Soyduktan sonra bunu küçük küçük parçalar halinde içini sulandırıp oymuş olduğum portakalımın içerisine yerleştireceğim arkadaşlar. Bunu dilerseniz 3-4 parça halinde de koyabilirsiniz. Ama daha pratik olsun diye ben bunu sarımsak ezeceğinden çekiyorum. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz ya da küçük küçük küp küp doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde ezdiğim zaman daha öz suyunu da içine vermesi için bu sarımsak ezeceğiyle ezmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Daha pratik, daha kolay oluyor. Ve bütün vitamininin lezzetini de portakalla birlikte daha hızlı bir şekilde karışmasını sağlıyor. Şimdi arkadaşlar bunun içerisine bakalım ne ekleyeceğiz? Vazgeçilmezimiz, bizi her şeyden koruyan sarımsak. Sarımsak biliyorsunuz ki antibakteriyel özelliği sayesinde vücudumuzu bütün hastalıklardan korur. İyi bir besindir. Bir diş sarımsağı içerisine ekledikten sonra bunu bir kaşık ya da bıçak yardımıyla iyice arasına girsin diye ezdiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun içerisine yine vazgeçilmezimiz balımızı ekliyoruz. İçini dolduracak kadar bal ekleyelim. Daha sonrasında da bunun üzerini güzelce kapatacağız. Ve yaklaşık 2 saat kadar beklemeye alacağız arkadaşlar. Portakalın suyuyla zencefilimiz, balımız tamamen karışacak. İçimi de çok lezzetli ve gerçekten de bizi kış aylarında gripten ve bütün hastalıklardan koruyacak, bağışıklık sistemimizi güçlendirecek harika bir meyve suyu, vitamin deposu diyebiliriz. Şimdi bunu hemen limon sıkacağından, portakal sıkacağından hemen sıkıyoruz. Görüyorsunuz bütün suyunu güzelce sıkıyoruz. Sarımsak ezeceğinden zencefili ve sarımsağı çektiğimiz için onlar da içerisine olduğu gibi bütün güzel vitamin ve minerallerini portakal suyuyla birlikte daha hızlı bir şekilde karışmasını sağlıyor. Eğer sarımsak ezeceğiniz yoksa rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve içime hazır. Günde ben kalan posalarını da içine ekliyorum. Bunu bu şekilde yemeyi seviyorum ama pütürlü şekilde yemek istemeyenler onu eklemeyi de bilir arkadaşlar.
Bunu günde bir kere sabahları tüketmenizi tavsiye ediyorum. Bir hafta boyunca rahatlıkla kullanabilirsiniz. Videoma abone olmayı unutmayın. Bay bay.